Dewch at eich gilydd, dewch at eich gilydd, dewch at eich gilydd yn gytun. O chwilio am y fflam sy'n cynan dy galon, a disgwyl ateb clir I ddamhau o'n mam. paid edrych i'r dynder oedd gwag sy'n nghefn dy feddwl. Nid wrth dy hunan geid i'r llwybr ymlaen. Dewch at eich gilydd, dewch at eich gilydd, dewch at eich gilydd yn gytun. Rhos gadw lyfred oeth a rwy gan ddau y memrwn. Glad a dy gleddyf a ffarwelio a chwas. Chwala ymwyr a llwyd tu ôl i'r ddrws dy menydd. Cliwryn y geiriau ddaw o enau y plant. Dewch at eich gilydd, dewch at eich gilydd, dewch at eich gilydd yn gytun. Achos ni'n wir yn bryderu dros dyfodol Esbydrec achos mae cyhydeb Dan Per yn cael ei dorri am y cwmni mewn BBC yn mynd wedi cael reolaeth dros Esbydrec. Mae'r hyn o bryd, jyst yna neb o Esbydrec wedi gwneud safiad dros y iaith fel mae aelodau o Gymdeithas Iaith. Felly, dyn ni yma heddi cael nhw'n gwneud safiad dros y iaith a cael nhw'n iawn. Pam ti yma heddi? Fi jyst bach, achos bod ni'n credu mae'r incident wedi digwydd yn Llundain lle mae cytundeb wedi bod rhwng BBC a Llywodraeth yn peryglu dyfodol Esbydrec a mae'r cynlluniau perygl Esbydrec os ydy'n teimlo eitha siomedig bod agwedd Esbydrec os maen nhw ddim wedi gwneud digon i sefyll ar Llundain a maen nhw wedi plygu'r fforswyd I mai gofyn I pobl sy'n ymwneud gyda Esbydrec